Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь» аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла, сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу атемақәа шәзеиҭаҳҳәоит. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Аексперименталтә патологиа атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусура шеиҿкаау, уи шьаҭас измоу амаамын ааӡарҭаҿы ҿыцрақәас иҟоу ртәы еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Атәылаҿы иҟоу аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо, ауааԥсыра уи ишазнеиуа атәы аиҿцәажәараҿы. Уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳаҳҭнықалақь ахь аинтерес шьҭырхуа иалагеит атуристцәа. Аҭоурых ду змоу Аҟәа знык иаҭааз ахаангьы ихашҭуам. Ара ирацәоуп иубаша, узҭааша аҭыԥ ԥшӡарақәа, уахь ирхыԥхьаӡалоуп Аҟәатәи амаамын ааӡарҭа. Иазгәаҭатәуп сынтәа амаамын ҿыц хкқәа шааргаз, аексперименталтә патологиа атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусура шеиҿкаау, рнапы злаку, насгьы уадаҩрақәаси еихьӡарақәаси ирымоу атәы еилылкаауан Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Акыр шықәсқәа раԥхьа иаԥҵаз ҳтәылеи уи анҭыҵи еицырдыруа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аԥышәаратә патологиа атерапиа рыҭҵаарадырратә институт аханатә хықәкыс иамаз еиуеиԥшым аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ауп. Абраҟоуп раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала лаҵақәа ахьыҟаҵазгьы. Ирымоу алшарақәа рхы иархәаны аинститут аус ауеит. Ҳаамҭазы адунеи зегь иалаҵәаз акоронавирус ҿкы чымазара ҳтәылахь ианааи инаркны аинститут амчқәа зегьы шьҭын уи иаҿагылан ақәԥаразы. Акоронавирустә инфекциа аӡбахә ари аинститут аҟны ҿыцбарах ирмаҳаӡеит. Акыр шықәсқәа раԥхьа араҟа уи атемала ихьчан адоктортә диссертациа, аха уии акоронавирус ҿкы ҿыци аиԥшымзаара рымоуп. Иахьазы аинститут анаукатә усурақәа рыхәҭак аанкылоуп акоронавирус ҿкы иахҟьаны. С начала пандемии основная деятельность института, научная, она, к сожалению, прекратилась, да, потому что мы вели несколько, от 11 до 13 основных тем научных с разными научно-исследовательскими институтами, в основном России. Ну, вот в связи со сложившейся ситуацией уже выполнять в полном объеме эти темы не имеем возможности. То есть часть наших тем связана, ну, во-первых, это невозможно из-за того, что мы не можем выезжать к людям. Мы с 17-го года осуществляли, ну, пришли к теме, к которой мы давно шли, это исследование геронтов Абхазии, людей, которым за 90 лет. У нас есть жители, которым за 100 лет. Это очень интересная тема, в которой мы имеем уже определенные наработки. И есть публикации научные, поэтому и, в принципе, обследовали население Абхазии, разные этносы, с основным уклоном, конечно, ну, на абхазский этнос. И последние, вот с 17-го года, получается, 4 года этим направлением одна из ведущих наших тем, которая достаточно плодотворно шла, но, естественно, выезды приостановлены. Хотя мы смогли абсолютно бесплатно обследовать, ну, достаточное количество жителей Абхазии, оказать им вот как бы такую, в нашем случае, посильную помощь. Иазгәаҭатәуп, 12 шықәса раахыс акоронавирус ҿкы азы авакцина Спутник V зхәыцыз Гамалеиа ихьӡ зху аинститути аԥышәаратә патологиеи терапиеи рыҭҵаарадырратә институти аусеицура шрыбжьоу. 12 последних лет мы сотрудничаем с научно-исследовательским институтом имени Гамалея. Как раз-таки это институт, который разработал вакцину Спутник, Спутник V, Спутник Лайт. Нам приятно, что наши компаньоны, сокомплексеры, как мы их называем, были первыми в мире по разработке этой вакцины. Эта вакцина поступила в Абхазию, и в нашем институте тоже был открыт вакцинальный пункт. Мы так же, как и другие медицинские учреждения, принимаем в этом участие. Вот. Ну, мы немножко более так имели просто на это возможность, обследовали пациентов, всех практически провакцинированных в нашем пункте и до введения вакцины, после и через 42 дня, как известно, формируется уже основной иммунитет после вакцинации. Мы наших пациентов зовем на забор крови и будем им выдавать как бы соответствующие результаты анализов на определение С-белка к COVID-19. То есть у нас такой будет полный цикл. Мы два раза провакцинировали и в нужный день обследуем. Акоронавирус ҿкы ҳтәылаҿы алаҵәара ианалагаз актәи амш инаркны аинститут анапхгареи уи аусзуҩцәеи аус руеит алабораториақәа рҟны. До конца прошлого года работали в лаборатории СЭС. Ну, на сегодняшний день там укомплектована уже своя полноценная команда. Кстати, из выпускников нашей кафедры очень достойные молодые люди, которые сегодня несут на себе колоссальную нагрузку, за что мы, наверное, все вместе им действительно благодарны. Помимо молекулярной диагностики, вы знаете, что COVID-19 — это такое заболевание, когда лечение непосредственно пациента связано по результатам его анализов крови, пациента лечат. И, соответственно, в инфекционной больнице был осуществлен, он до сих пор функционирует и будет функционировать, я думаю, до тех пор, пока в этом будет необходимость, кабинет забора биологического материала. Одно это на ПЦР-диагностику, другое это забор крови, где была сформирована мобильная бригада выездная, и кровь, которую берут там в пункте забора, значит, ну, она потом доставляется в ковид-лабораторию. Эта лаборатория двумя приказами Минздрава была адаптирована под, значит, ковидную лабораторию, и там тоже принимают участие в работе наши сотрудники. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа араҟа имҩаԥыргон еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Ауаҩы антитела захьӡу имоу имаму злеилукаауа ареактивқәа аус рыдырулон, аха изалмыршахеит уи аус анагӡара. Наш институт создал модель, ведь коронавирус был выделен впервые. Два штамма были помещены, зарегистрирован в Минздраве Союза ещё. Два штамма. Это штамм от макак резусов и павиан гамадрилов. Если бы не началась война, у нас в институте мы вплотную подошли, уже начали работать над тем, чтобы приготовить реактивы для определения антител. А мы вплотную уже к этому приблизились. И если бы не война, если бы не война, вполне возможно, что у нас уже были бы готовые реактивы для этого. То, чем мы сегодня занимаемся, то, чем занимаются наши девочки, это продолжение той темы, да. И я хочу воспользоваться случаем, ну, просто выразить моё восхищение той работой, которую проводили в рамках пандемии наши девочки. Аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рҭҵаарадырратә институт иатәу амаамын ааӡарҭа Аԥсныҟа имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Ара иҟоуп еиуеиԥшым амаамын хылҵшьҭрақәа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иуҳәозар, сынтәа асасцәа рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп. Сынтәатәи ашықәс 15 нызқь рҟынӡа ҳнаӡахьеит. Ари амзагьы ҳанааналамҵаӡакәа аҵыхәтәанынӡа еиҳагьы еиҳауп, иҳаԥхьаӡоит анаҩс, аха ашықәс убас ибзиахоит, 19-тәи, 20-тәи ашықәсқәа еицҵаны иҟаҳҵозаргьы ҳреиӷьхоит ҳәа сгәаанагара ыҟоуп. Атуристцәа амаамын ааӡарҭа иадзыԥхьало акы акәны иҟоуп араҟа ирзаԥҵоу аҭагылазаашьа бзиақәа. Ахәыҷқәа амашәыр рмыхьырц азы амаамынқәа зҭатәу ахыцқәа хкааны иҟоуп. Аусзуҩцәа ракәзар, ахылаԥшра арҭоит, аԥсшьаҩцәа ргәы рҽанырҵоит аԥҟарақәа еиларымгарц. Аҭааҩцәагьы уи еилкааны ишахәҭоу рхы мҩаԥыргоит. Ахәыҷқәа зымоу еиҳа-еиҳа ирацәахоит сынтәа иаауа, избанзар абра ирҿаҳҵо уи, уиаҟарагьы ахә цәгьаӡам, апакет 100 мааҭк иаԥсоуп, аха ргәалаҟазаара бзианы ицоит зегьы. Ижәбоит нас ҳара сынтәа иҟаҳҵаз абариерқәа захьӡу ахәыҷқәа рааигәара, ааигәара имнеирц, ахәыҷқәа машәыр рмыхьырц азыҳәаны даара ахылаԥшра рыҭаны ҳаҿуп ҳаргьы. 20-хьынџьара иануп ахәыҷқәа шынармышьҭыша, аха абри егьырҭ ацентрқәа, егьырҭ азоопаркқәа ирымам, ҳара иҳамоуп. Убригьы, ҳәарада, даара алҵшәа бзиахоит, избанзар ианыԥшуеит анаҩс ҳабиуџьет аҿгьы. Иҳәатәуп, ашықәс алагамҭазы араҟа амаамын хкқәа ааба ыҟазҭгьы уажәы аҿыцқәа шацлаз. Ҩба иацаҳҵахьеит ахкқәа, уи лемури игрунки захьӡу. Еиҭа ҩба ҳазыԥшуп, краснорукий тамарин иахьӡуп, и саймири ҳәа. Урҭ дара ԥшрала даара иԥшӡоуп. Аиашә еиԥш абас иԥшӡоуп, ихәыҷуп, убри азы иазыманшәало макьана аклеткақәагь ҳамаӡам, аха иаздырхиоит, иаҿуп. Игрунки иааихьеит, ара иҟоуп, аха макьана мчыбжьык, 10 мш ирхылаԥшуа, чмазарак рымамкәа егьырҭ амаамынқәа машәыр рмыхьырц азыҳәан иҭырҵаауеит макьана, аха ахыц иҭаҳкыртә еиԥш убриаҟара аџьабаа ҳбароуп, иҟаҳҵароуп, избанзар иссоуп, даргьы бнамларц азыҳәан, даргьы ирзыманшәаларц, ҳаргьы адемонстрациаҿ иаҳзыманшәалартә иҟалар. Капуцины ҵыԥх иаахәан иааҳгеит уигьы. Ҳалаҽхәартә ҳаҟоуп ари аҩыза аҭагылазаашьа аекономикаҿы ианыҟоу, ҳара абас Асовет Еидгыла ианыҟаз ахкқәа ҳнарыдгыланы ҳаҟоуп. 11, 12 хкы ҳаур, уи ҳәарада даара, даара ибзиахоит. Амаамын ааӡарҭаҟны хк ҿыцқәа ыҟоуп ҳәа анраҳалак, хымԥада арахь имҩахыҵуа атуристцәа реиԥш аҭыԥантәи анхацәагьы аднаԥхьалоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Есыҽны азҿлымҳара раҳҭоит акоронавирус иадҳәало ажәабжьқәа. Ацифрақәа угәы карыжьуеит. Ахәышәтәырҭақәа ҭәуп, аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Мчыбжьык аахижьҭеи сара сколлега Гәыгәыца Иордан-ԥҳа Гәдоуҭатәи ковид госпиталь аҿы дыҟоуп. Лара уантәи анҵамҭа кьаҿқәа ҟаҵаны иаҳзаалышьҭуеит ҩныҵҟала аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳбарц азы. Ачымазцәа рацәоуп, шәхы шәыхьча, шәыҳәоит акеиԥшымкәа, ҳџьабаагьы цәгьоуп, ҳрыцҳауп, Каамеҭ, ачымазцәа рацәоуп. Амаалықьқәа кажьны ҳаауеит, абра ҳгәы ҳшәыцхраартә еиԥш. Шәаргьы ҳшәыҳәоит, шәҳацхраа. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы атәылаҿы иаԥҵоуп аԥкрақәа. Азин ыҟам ачарақәеи аԥсхәрақәеи, ауаа рацәа еидызкыло егьырҭ аусмҩаԥгатәқәеи реиҿкаара. Есыҽны акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит, есыҽны ауаа рыԥсҭазаара иалҵуеит. Убри аан ҳара аԥкрақәа рықәныҟәара ҳаҟәыҵит. Ачарақәа шыруц ируеит, аԥсрақәа рҿы ауаа рацәа еизоит. Уи зегь хылаԥшра азҭода? Иҟаҵатәузеи уи аанкыларазы? Ҳара ҳиҿцәажәеит Гәылрыԥшь араион ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьопуа рраион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Изеиԥшроузеи иахьа Гәылрыԥшь араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, шаҟаҩ чмазаҩхахьоу, насгьы шаҟаҩ алгахьоу атәы арбагақәа ҳәа акыр шәымоума? Аҭагылазаашьа нас ибзиоуп ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, ииашаны, избан акәзар, нас аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны хәыҷык амҽхак аҽарҭбааит. Абри ачымазара цәырҵижьҭеи нас зынӡа ҳраион аҿы 1833-ҩык рҟынӡа ачымазара рыхьхьеит. Нас урҭ рҟынтә згәы бзиахахьоу 1700-ҩык рҟынӡа ыҟоуп. Нас ахәышәтәырҭаҿы, нас аҩны изхызго 64-ҩык ыҟоуп. Иара убас Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 15-ҩык ауааԥсыра шьҭоуп, нас ҳраион аҟынтәи. Шәара шәраион аҿы алабораториа аус ауама, алшара ыҟоума аҭыԥан ПЦР-тестқәа арҭартә еиԥш анхацәа? Ҳраион аҿы иҟоуп атест ахьарҭо, нас уажә иаҳҳәап, абра администрациа ахадараҿы есыҽны иаарышьҭуеит аҭагылазаашьа, уажәы иацтәи амш азыҳәаны 36-ҩык ауаа атест арҭеит, урҭ рҟынтәи 16 ачымазара рымоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҽеихаӡом алаҵа ҟаҵара ҳаламгар. Шәара шәраион аҿы алаҵа ҟазҵаз рхыԥхьаӡара зеиԥшрои? Алаҵа ҟарҵон ахәышәтәырҭаҿы Агәыӡера иахьҳамоу убра, нас аԥхьаҵәҟьа, нас алаҵа ҟаҵара ажәалагала аныҟарҵаз, уи аҟара ҳауаажәлар агәаҳәара аадырԥшӡомызт, ҳәарада. Аха, нас, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан еиҳа агәаҳәара аарԥшны алаҵа ҟаҵара иалагеит, аха зынӡаск 460-ҩык рҟынӡа алаҵа ҟарҵеит. Абри анҵәара ианалагоз аамҭазы иаҳагьы агәаҳәара зауа ауаа ҟало ус, нас, иаҳбо аҭагылазаашьа ыҟан. Ԥхынгәы 5 инаркны атәылаҿы иалагалан аԥкрақәа, убри инамаданы, нас, амасатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара аанкылоуп. Шәара шәраион аҿы изеиԥшроу аҭагылазаашьа? Шәара ирабжьыжәгома ауаа абас, нас, ачарақәа шәмоулан, ауаа изыжәымгалан ҳәа ианрашәҳәа, ауаа убри ишԥазнеиуеи? Ҳәарада, уи, нас, аҳәынҭқарра ахадара ақәҵара анызыркыла аамышьҭахьы, нас, ақыҭа хадацәа зегьы еизганы ирылаҳҳәеит, ираҳҳәеит рқыҭаҿы руаажәлар ирацәажәаратәы, нас, хәыҷык аҭагылазаашьа, чымазара аганахьала ауадаҩрақәа шыҟоу жәбоит, ҳбольницақәа, нас, ҳахәышәтәырҭа ҭыԥқәа иҭәуп. Убри аҟынтәи, нас, хәыҷык аԥхьа уажәы ачымазара аналагаз еиҳа ачымазара агәра зымгоз еиҳа ирацәазгьы, иахьатәи аамҭа азыҳәан агәра зымго акырӡа имаҷхеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ачарақәа рыӡбахә шәҳәеит, ҳәарада, ачара аурақәа аанкылоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Ҳара ҳраион аҿы иҟоуп ҩ-ҭыԥк ачара аурҭақәа, уи, нас, ҳәарада, уи ачара аурҭа ҭыԥқәа ыҟоуп, ачара аур ауеит аҩны, нас, ҳара ара ҳраион аҿы ақыҭақәоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, ауаажәлар еиҳа нас ачараурҭа залқәа рҿы еиҳа ԥышәа арҭоит, уахь ирулоит, аха урҭ аҩ-залк рхадацәа ацәажәара мҩаԥыргахьеит, аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра нас ара аҟәша иҳамоу ахылаԥшра азыруеит, нас уахь аилибакаара ыҟоуп, ишаанкылатәу рарҳәеит, уи аамышьҭахьы нас ҳақәдыргәыӷит ачара аура, нас ауаҩы дрыдҵаалар мап шицәыркуа ала. Идыруп, нас, ҳарҭ аԥсуаа ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи инарықәыршәаны аԥсы дымҩаԥаҳгар шаҳҭаху, аха иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳасаб азуны, уи уажәы ишәарҭаны иҟоуп, еилкаауп, ауааԥсыра убри аусгьы ишԥазнеиуеи, насгьы шәара хылаԥшра ашәҭома? Ишԥаҟоу убри аганахьала аҭагылазаашьа? Ҳәарада, ауаҩы иҭаацәараҿы нас агәаҟра, ҳаԥсуала, аԥсуа қьабзқәа инарықәыршәаны ауаҩы игәаҟра мҩаԥигар иҭахуп, ииашаны, нас уи ауаҩы алшара има-имам, ауаҩы агәаҟра данақәшәалак, нас ишаадыруа еиԥш, илымшогь ҟаиҵоит, игәаҟра ишахәҭоу ԥсуа ҵасла имҩаԥигарц азыҳәан, аха нас иахьа иҟоу аҭагылазаашьа баны, иҟоуп, иамоуп уи аҩыза аҭыԥқәа, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, нас ари, аиаша азыҳәан, аԥсуаа даара, нас, акала ирыдыркылоит, избан акәзар, ауаҩы иԥсы ишахәҭоу изымҩаԥымга, уи, нас, рыцҳара дуны иԥхьаӡоит, аха ауаҩы урыцҳара, нас, ауаҩы агәаҟра иақәшәаз ирыцҳара даҽа ҭаацәарак ахь ииасыр алшоит. Убри аҩыза арыцҳара, абри аҳақьымцәа иҳадыргало ҳанацымныҟәа. Аха нас аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаа иаҳа рхахьы иааргошәа сара убас иазгәасҭар сылшоит, избанзар, нас аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан мчыбжьык аҩныҵҟа ԥсрақәак ахьыҟалаз ыҟоуп. Иара убраҵәҟьагьы, нас, аԥсы, иара ачымазара иагаз ауаҩԥсы, уахь ауаҩы днамышьҭкәа, нас аџьабараҿы игылоу ауааԥсыра рҿы ауаҩы днарыдышшыло абас имҩаԥыргоит. Ус, нас, анкьа ишыҟарҵоз еиԥш, анкьа ҳәа, нас, аамҭа бзиа ачымазара аныҟамыз ишыҟарҵоз, ашьаԥақәа еиҵыхны агьин ус иҟарҵаӡом. Уи аганахьала, абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны иубаратәы иҟоуп ауаа ишацныҟәо, еиҵыхны ишыҟарымҵо. Хылаԥшра ашәҭома иара егьырҭ обиектқәа рҿы шәара шәраион иаҵанакуа? Акрыфарҭақәагьы ыҟоуп ара, нас акаҳуажәырҭақәа, асасааирҭақәа зҳәаз еиԥш. Есымчыбжьа иҟоу-иану аҭагылазаашьа аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра отдел иҳамоу Гәылрыԥшь араион, урҭ дара ирыдуп, иныҟәоит, инеиуеит, ирацәажәоит, игәарҭоит. Нас уажәы ҳраион аҿы уажәы уиаҟара ирацәаӡам, уажәы аԥацхақәа ртәы ҳҳәозар, аресторанқәагьы ирацәаӡам. Еиҳарак аԥацхақәа рахь инеиуа ауааԥсыра аԥсшьацәа роуп. Уажәы абри Мархьаул аганахь, Черниговка ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ ԥшӡарақәа аԥсшьацәа иахьгәарҭо амҩан убра нас аԥацха ыҟоуп. Ҳәарада, ауаа неиуеит аԥацхахьы. Аха нас ақьаад ишаҳәо ала, иарку ауадаҿы акрыфара мап ацәкуп, ауаа нарышьҭӡом, иаарту ахыбраҿы, нас абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала иҟалеит аҭыԥқәа кырӡа зыҽзырҭбааз, иаарту ахыбрақәа зыргылаз, нас ауаа дистанциа рыбжьаратәы идыртәоит инахааханы, нас иаарту ахыбраҿы итәаны акрырфартә аҭагылазаашьа рымоуп иахьа. Шәара шәраион ауааԥсыра ирабжьыжәго иҟоу аҭагылазаашьаҿы ачымазара аламырҵәара азыҳәан? Уи ҳраион мацара азы акәӡам, Аԥсны жәлар рахь нас аҭагылазаашьа схы иархәаны аҳәара ҟасҵар сҭахуп, аҳақьымцәа иҳабжьырго ҳацныҟәаларц. Уи ада нас ауаҩы зегь раԥхьа иргыланы убыс сгәы иаанагоит, хәыҷык иара ихы дахылаԥшыроуп. Ԥхьан исҳәан еиԥш, шьоукы-шьоукы ус ҳгәы иаанагозар ҟалап, ҳара иаҳхьысаанӡа абри ҳааигәа иааиӡом ҳәа, аха уи ачымазара ауаҩы деилнахӡом, хәыҷык аҳақьымцәа ирҳәо ҳанацымныҟәа, алыҵшәақәа иалҵуа хәыҷык ауаҩы игәы инархьратә ҭагылазаашьа ҟалар ауеит, убри аҟынтәи аҳәара сымоуп ҳаԥсуа жәлар рахь зегьы аҳақьымцәа иҳабжьырго ҳацныҟәаратә. Аԥсуа школ хәыҷқәеи арҵаҩцәеи алшара роуеит Шәача иҟоу ацентр «Сириус» еиуеиԥшым арҵаратә программақәа рҽалархәразы. Уи иалыршахеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳаи ацентр ахаҭарнакцәеи дареи аусеицура иазку имҩаԥыргаз аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари ацентр аҵаратә программақәа рзырхоуп еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аус зуша, зыҩаӡара ҳараку аспециалистцәа разыҟаҵара, иара убас аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа ралԥшаара. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит еиуеиԥшым азҵаарақәа, ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳҵаҩцәеи ҳарҵаҩцәеи ацентр «Сириус» ирымоу арҵаратә программақәа рхы аладырхәыр алшоит. Иара убас Аԥснытәи аделегациа рхы аладырхәуеит Урыстәылатәи аматематикцәа реизара ду. Уи мҩаԥысуеит нанҳәа мза 15 инаркны 10-нӡа. Аԥсуа рҵаҩцәа алшара роуеит убасгьы аробототехникеи 3D амодель ҟаҵареи рконкурс аҽалархәра. Ари ацентр аҟны имҩаԥыргалоит арҵаҩцәа рзы аҟазара аизырҳара иазку акурсқәеи аквалификациа ашьҭыхреи. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аминистр Инал Габлиа агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранеишьеит. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа делегациа аҭааит IT коллеџь, ирзеиҭарҳәеит уа аҵара-методикатә ус шеиҿкаау. Можем, например, нажать «Как пройти» и показывает, как нам попасть в ту или иную аудиторию. Также здесь обычно можно увидеть и расписание, и там анонсы мероприятий. У нас у школьников есть приложение, в котором они могут видеть свое расписание, записываться на события. И кроме этого, они еще могут ставить оценки в приложении и оставлять отзывы. Аԥснытәи асасцәа идырбан зыргылара иаҿу ашколқәранӡатәи аҵараиурҭеи аспорттә комплекси. Уа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны аминистрра аделегациа убасгьы ацентр «Сириус» ашкол ахь инеит. Дара ирзеиҭарҳәеит уи аҵараиурҭа ахыдҵақәеи ахырхарҭақәеи ртәы. Аминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аиԥыларақәа еицаҳзеифеидо алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа раԥыхра нап адыркит атәыла анапхгара. Уажәазы раионцыԥхьаӡа аинформациа аизгара иаҿуп. Аԥхасҭа ахьыҟалаз ҭыԥқәак рырҽеирагьы рылшахьеит. Аӡы зҵалаз ауааԥсыра арзаҳалқәа аларҵоит ацхыраара рырҭарц азы. Иааизакны амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа, насгьы уи арҽеира ишаҿу атәы еиҭалҳәоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Иауз ақәа еиҳараӡакгьы аԥхасҭа рнаҭеит Гәдоуҭа ақалақьи араиони иахьаҵанакуа. Аҭыԥантәи аӡиасқәа 2 метрак инеиҳаны ихалеит, 350 ҩны аӡы рыҵалеит. Арыцҳара иахьақәшәаз аҭыԥқәа рахь иаразнак инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Ацхыраара ҟарҵон Гәдоуҭа араион аиқәырхаҩцәа рыҟәша аспециалистцәа. Урҭ рымчқәа аназымха, уахь идәықәҵан Аҟәеи Гагреи ацхырааҩцәа ргәыԥ. Мышқәак раԥхьа иҟаз амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы аусурақәа шымҩаԥысуеи аԥхьаҟа иазгәаҭои ртәы ҳзеиҭеиҳәеит ҭелла ҳаиҿцәажәараан Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Акызаҵәык ақалақь агәҭа заҵәык убри иқәхеит акәымзар, егьырахь абас аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуит ақыҭақәа, нас амҩақәагьы иххабалак аԥхасҭақәа ахьыҟалаз рацәоуп. Излауала, нас адуцәа шьыжьымҭан шаанӡа аоперативтә штаб изганы, ақыҭа ахадацәа ихабалак рызегьы адырра ҳарҭеит, иҟаз шыҟаз, ԥхасҭас ироуаз, нас аҽныҵәҟьа шьыбжьонӡагьы инаҳамгаӡеит, ацхыраара ӷәӷәаны иҟарҵеит, иашаҵәҟьаны абра иазгәасҭарц исҭаху абриоуп, абри МЧС ҳәа Аҟәантәи амашьынақәа ҳзаарышьҭит, ашҭақәа аҳәынҵәа ахьықәшьыз аӡәӡәароума, ҽакума, абас рызегьы ацхыраара ҟарҵеит. Абыржәы хгәыԥкны изшаны иҟоуп, убарҭ рызегьы ҩнаҭарцыԥхьаӡа инеины дус дефектный акт ҳәа убри иҟарҵо иаҿуп, аҭаҳцәа рыцҳара иақәшәаз убарҭ арзаҳалқәа рыҩуеит, нас убас Аҟәаҟа иаҳшьҭоу ҳәа абас планс иҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа иабанӡанеихьоу? Аусурақәа фымцала рҽарыркәшоуп, ӡыла еиқәыршәоуп рызегьы, нас абни агәамсам аҷкәынцәа зхатә машьынақәа змаз роума, даҽаӡәума, дызусҭазаалакгьы аӡәгьы ихы иамеигӡаӡеит, Гагра иганы икажьны аҩны иныргаз аҳәынҵәоума, агәама, убри зегьы абас иқәганы аҿуп излауала. Иауз ақәаршҩы иахҟьаны Очамчыра араионгьы аӡхыҵрақәа ҟалеит. Еиҳаракгьы аԥхасҭа рнаҭеит ақыҭақәа Џьгьарда, Кындыӷ, Кәтол, Ҭоумышь аҳабла. Аӡы иҵнаӡәӡәааит амҩадуқәа. Иахьатәи аамҭазы араион аҿы амш цәгьа иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа шцо аилкааразы ҳара ҳаҽимаҳдеит Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа. Ари амш цәгьа иҟаз, нас абри амҩаду иаӡәӡәаз, убраҵәҟьа амҩа ҵнаӡәӡәааит, нас аиҭашьақәыргылатә усурақәа мҩаԥысуеит, иацы иалагеит, нас аусқәа ари амчыбжь азы ихыркәшахоит. Егьыс Џьгьарда ақыҭан ацҳа ԥхасҭа анаҭеит, аха абри ацҳа ахызегь ҽнаӡәӡәааит. Уаҵәҟьа иара аӡыршьҭрагьы абри адамба ҳәа изышьҭоу аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥгатәуп, иацы Ҟәарахьчара антәи иааны иҟан, иахәаԥшит, хара имгакәа уагьы иахьа-уаҵәы иалагоит, избанзар ауаа зеиҭанымиааиуа убыс еиԥш ацҳа аахаун иҟоуп. Егьыс уаҳа аԥхасҭа џьаракыр иҟалама? Аԥхасҭа зауз анхацәа роуп раарыхрақәа, нас Џьықәреи, Карпыжә егьи иҟоуп аҩнқәа аӡы зыҩналаз Џьгьарда ақыҭа, аха макьана аԥхасҭа иҟаз аҵыхәанӡа ишьақәыргылаӡам, рацәакгьы нас уиаҟара амҽхакгьы ҭбааӡамызт, аха егьа ус иҟазаргьы аусурақәа цоит уи аганахьалагьы. Аҟәа ақалақь аҿы Ҷанбеи, Щегловеи, Агрбеи ашәҟәаҵааи рымҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра 30 инарзынаԥшуа рыҩнқәа аӡы рыҩналеит. Иҩнагылаз еиуеиԥшым атехника, аҩнымаҭәа уҳәа ԥырхага анаҭеит. Иахьазы арзаҳалқәа реизгара иаҿуп аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Уи аус шымҩаԥысуа дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Хымԥада, ацхыраара рыҭахоит, иҳалшо ала, уажәы арзаҳалқәа реизгара иаҿуп, шаҟа ԥхасҭа роуз, убри анаҩс, нас, ацхыраара рырҭоит, сара иахьынӡаздыруа, ацхыраара рыда иаанрыжьӡом. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны ацәқәырԥа дуқәа иааргаз агәамсам ақыдқәа аҟәара иқәжьуп. Урҭ рықәгаразы Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа амшын аҟәара арыцқьара нап адыркит. Ишыжәбо еиԥш, ари аԥсабара иҟанаҵаз аԥхасҭоуп. Ари аӡхыҵрақәа раԥхьа аԥшасрақәа аан ирацәаны, нас иааз жәбон, аҵлақәа рацәаны иканажьит, ахыбқәа хнаҳәеит, ақалақь аҿы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит. Убри ҳшаҿыз иҵегь абри аӡхыҵра ҳзацлеит. Ари аԥша тлакә ҳәа иашьҭоуп, аԥша анасуа, ашьхақәа рҿы икажьыз аҵлақәа уажәраанӡа ақәа нхыҵ, ақәа иаман аӡқәа рыла амшын ахь иаанагеит, амшын хәыҷы-хәыҷла аҟәарахьы ақәыжьра иаҿуп. Абра ҩымш-хымш ҵуеит иаҿужьҭеи, иаха идрыцқьаз, иахьа иҵегь ижәбоит, агәам ықәнажьит абрахь, иаҟәымҵӡакәа аусура иаҿуп, амш иҳанаҭар, ҩымш-хымш рыла сгәы иаанагоит, нас, абри ижәбо агәамсам зегьы ықәганы ицқьаӡа иҟалоит ҳәа. Ари сара иахьатәи аамҭа схы иархәаны ааԥхьара ҟасҵарц сҭахуп ҳақалақь аҿы иқәынхо ҳауаажәлар рахь, абри асубботник ҳәа изышьҭоу, асабша акәзаргьы абас, рыҩнқәа ирыҩныҵны хәыҷык абра ацхыраара ҳарҭар иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, ари ҳақалақь ауп. Саргьы убыс сахьынхо араион аҿы сгәы иҭоуп, асабша шәны сгәылацәа зегьы ирасҳәахьеит, абрахь аԥшаҳәахьы ҳааны иҳалшо ҟаҳҵарц, иаҳрыцқьарц. Амшцәгьа иахҟьаны аусура еиԥҟьеит Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан иқәгылоу аӡхагалагатә станциа. Уи ӡыла еиқәнаршәон Гәылрыԥшь араиони Синоп аҳаблеи. Астанциа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, астанциа аҟынтә аӡы зауаз ауааԥсыра амш иалагӡаны аӡы роуеит. МЧС ҳхы иархәаны, иаци, иахьеи, жәаци, пожарная машьынала аӡы рызнагара ҳаҿуп, шьыжьи хәылбыҽхеи, иахьа иашьымҭан аӡрыҭара иаҿуп. Еиҳараӡак нас проблема ахьыҟалаз аҩны аихагыла дуқәа ахьыҟоу уброуп. Ари частный сектор ҳа ҳзышьҭоу ан зхы иахәаз дыҟоуп, ҳаргьы ҳзыцхырааз аӡәы-ҩыџьагьы ыҟоуп, аха еиҳараӡак абри Агәыӡера апосиолок ауп, нас, апроблема дуқәа зауз. Урҭ анасосқәа жәацы иамхын. Уа ирыхьыз аӡы рыҵалан, аӡы анрыҵалоз, уа аоператор игәеиҭан, анцәа иҟынтә, иаҟәихит. Иаҟәимхызҭгьы, нас, рыҩба игылон, аҩыза анасосқәа ара Аԥсны аԥшаара даара иаҳцәыцәгьоуп. Аԥсны иҟаӡам, нас, нахьхьынтә иааугоит ҳәа уалагар, уи аамҭа дук ҳагоит, ҿыц аинвестпрограммала иҟаҵаз анасосқәа роуп. Уи иаҟәихын, уи аҟынтә имбылит. Аха аӡы анхала, иара ахыцәқәа анынӡа аӡы рҭын, уҩыза, нас, аӡы абас ихыҵуа схаан сымбацыз, уаҳагьы ус здырам сара, ара кыр шықәса ҵуеит сыҟоу еибашьра ааилгеижьҭеи. Нас, аӡы антәа, еимырхын, СВП ааирган, иахьа асааҭ 12 шыҟоу, уҩыза агәыӷра ҳамоуп, асааҭ 12 рзыҳәан, ирбаны иҳарҭап ҳәа. Ирбаны ианҳарҭалак, уа инаган, уи ақәыргылара уиаҟара аамҭа гаӡом, ахәылбыҽханӡа иқәыргылахоит, уаха, аӡоушьҭра азыҳәан ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳтәыла араионқәа зегьы имаҷымкәа аԥхасҭа роуеит, урҭ раԥыхразы аусурақәа цоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 27 ауха иҟаз амшцәгьа ҳҭнықалақь аҿы аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба урҭ аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит ииасыз амчыбжь азы. Аӡиас Басла зҵалаз Ҷанба мҩаду аҿы инхо ауааԥсыра драцәажәеит. Илеиз ақәаршҩы иахҟьаны Аҟәа аӡыҭгагатә станциақәа ҩба ааха роуит. Беслан Ешба адепартамент анапхгара рнапы ианиҵеит Қьалашәыртәи аӡыҭгагатә станциа аҟынтәи аӡы зауаз ауааԥсыра ӡыршәтәла еиқәдыршәарц. Амшцәгьа убасгьы амшын аҟәара агәамсам рацәаны иқәнажьит. Уа арыцқьарақәа мҩаԥыргеит, аха макьана иҟаҵатәу маҷӡам, ақалақь ахадара аҭыԥантәи анхацәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит уи аус аҿы адгылара рырҭарц азы. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.